Tahukah kamu, letusan gunung terbesar sepanjang sejarah ada di Indonesia? Tahun 1815, Gunung Tambora di Sumbawa meletus begitu dahsyat hingga 71.000 orang tewas. Abu vulkaniknya menutupi langit, membuat dunia gelap, gagal panen di Eropa, bahkan dikenal sebagai tahun tanpa musim panas. Letusan ini 4 kali lebih kuat dari Krakatau dan meninggalkan kawah raksasa berdiameter 7 km yang masih bisa kita lihat sampai sekarang. Bayangkan, satu gunung di Indonesia mampu mengubah iklim dunia. Menurutmu, apa jadinya kalau Tambora meletus lagi hari ini?